ngasi mayamda tahanjagadoriba Phungga Wari si Japan gi Phungga Wari the Tangkat Sparrow hairiba Phungga Wari dudagi handokjabani wari si handokpa matamda asoi aran yaukhrabasu tabiriba khwai pumnamakna ngakpigani wari handokpirakpa Bisonat Yambem Thaina mamangai matamda apikpa khungang amada ahal oiraba matai manaw amakhak piklaba khangpoksang amada masa amata yauda leirammi ahal oiraba hanubadudi yamna phai minungsi chawi suba nomba kalli adubu mahaki nupi hanubidudi aduki matik phatte mabukselsu yamna piki wasu yamna ngangalli nonganbadagina numit taba phawba athiba wahaiwata nganglagata mapuroibana tawriba thabak thoramsing yengsilagata adumak lei adubu puksel chawba asingma miyoi amakhak oibana hanubadu mahaki nupigi sajattu thoina manabiramde nong hek nganbaga lobuk chatlaga mahai marong tharami nongthilgi matamda amuk mayumda chak chaba lai aduga amuk lobukta chatlaga thabak sui aduga numidang wairamgi matamda amuk halai asum tawbana hanubadugi mahaki nongmagi tawgadaba sintha oirammi hanubiduna yumgi kupnom wainom loinamak losilaga lehowi makhoi anigi masa amata yaudrabasu hanubaduna sendrang amakhak pharaga madu tehalaga mayumda yoklaga thammi hanubaduna sendrangdu aduki matik luna tawi ayamba matamda mahakna yumda hek halakpaga sendrangdugi manakta sangsilli aduga makhoini nungaina sanaminaraga lei tasengna hanubaduna thabak wana sururaga halakpa matamda makhoigi konthong hek yorkpa matamda sendrangdu paithora aduga nungtigi hanubadugi mareng banda tonglaga harau harauna makhoini yumda punna changminara asumna masa amata yaudrabasu masada masadawna sendrangdu hanubaduna yoklammi hanubado sendrangduga sanajabana mahaki nungaiba haibado oirammi asumna nungtigi loinarakpana hojikti sendrangdusu aduki matik singba hengalakle hanubaduna sendrangduda loksing oiba yaba kayamasu takpi tambi sendrang adunasu hanubaduna tambiriba khudingmaksi yamna thuna khangba ngamlammi asumna yamna nungsinana hanubaduga sendrangduga leiminai adubu mahaki nupi hanubidudi sendrangdu karisu leitaba usek masani masinabu kari kanagadoribano asum haina khanbadagi matam ayamba matamda hanubaduna thabak suba chathokringai matamda sendrangdu tathi tawoina tawbirammi sendrang adubu ayamba matamda sarang manungda karigumba amata pija pithak tawda thambasu mayawi nongmadi hanubadu umangda singchanba chathringai matamda mahaki nupina yumgi phisu phijam tawrammi aduga mamangi numitta tengkot masa amada chanang khara siamlaga thanambadu hanubiduna phi chanang thanabagi damak lawba laklammi adubu laibak thibadi chanang tengkotuda chanangdi amata hek yauramdre ngaihakti hanubidu mahakna semlamba chanangdu kanagumba amana soidana huralamgani haina khalli tanjaduda makhoigi yumda loiriba sendrangdu paitharaklammi aduga hanubana tambiramba loksing sijinaraga hanubiduda chanangdu mahakna mahaki sananaba tharibani khanbadagi chathokure madugi damak mahakpu amukta ngakpiyu haina hanubiduda ingit tawraga khanghalammi sendrangdugi ingittu khangbadagi hanubidu aduki matik sauningba haibado oirammi sendrang aduna ngakpinaba hajaribadu karimata tadaba makhai hanubiduna mahaki chanang chathoklambaги damak thang sori amakhakna sendrangdugi maraidu minungsi haita kakthatre aduga sendrangduda asumna amuk hairakhi hojikti pharini ne karisu leitaba sendrang masa nangnasu aina semlaga thamba chanangsi hekta chathokpa hojikti chanang chathoklamban naraidu yaudredo masimak nahakidi matik chabani khango he sendrang masa chalo mafam sida nahak amuk hanna lakanu asigomba athibu wahai kayamarom hairaga sendrangdubu mafamdudagi tanthokpikhre asumna sendrangdu tanthokhrabagi matungda hanubidu machinda murum pangsonda solaga chanang amuk semmi semlaba chanang singdu amuk phirol singduda chanang tharami aduga nungsada amuk phawdokle numidang waramgi matam yoroklabada hanubadu mayumda halakle nungtigidi mahakna konthong hek yorokpa matamda
mahaki nungsina yumda yoksaba sendrangdu paithoraklaga mahaki marengbanda hek tonglakpani. Adubu numitsimadi mahakna konthong yaroklaba phawbadasu sendrangdu paithoraktre. Maduda hanubadu kari tawba yaurabano hanubiduna sendrangdu sarang polang manungda phajillaga thamkhrabra haina khalli. Asumna wakhal nungaita khongkap yamna yangna imungda changlai aduga sarang polangna leiribaduda changlaklammi. Adubu sarang manungdasu sendrangdu leiramdre. Yumgi mafam ayambada kochen chelaga yenglabasu sendrangdudi thiba phangdre. Kona thangda mahaki nupi hanubidugi manakta changsilli aduga makhoigi yumda loiba sendrangdu leiba ude kadaiwaida chatkhrebagi haina hangi. Maduda hanubiduna ahanbadadi khangdaba saraga asumna khummi. O nahaki luna tawjaba sendrangduro ai mado karimata hek khangde. Ai haksu ngasai nungthin paboptagi udribani. Kadaidabu chatkribano madugi haiba indaba sendrangdubo. O aina khanbada masung mamanabasinga pairaga sanakhibadagi nahakase loinamak kauthokibadagi chatkriba oirini. Khangjede madugi sendrang masado. Adubu hanubadudi mahaki sendrangdugi tang taba ama khangdabaduda leifam chafam amata khanglamde. Maramaduna hanjin hanubiduda sendrangdu kadaiwaida leiki kari tawba yaukhi haina hangi. Hanubiduna wa amadagi amada phana kuina thaidok thaijin tawraga khumlambani. Adubu hanubaduna hanjin giri takpaduda wa lotpa yaraktabadagi kona thangda mahakna tawkhibasingdu loinamak haidorakle. Mahakna hanubaduda mahakna semjaba chanangdu nahakna nungsina yumda loijaba sendrang macha apikhaktuna loinamak chathoklamle. Sendrang adunasu mahakna magi chananaba thariboi khanbadagi chathokre haire. Maramaduna mahakna wana semjaba chanangdu sendrangduna amata khakta loinamak chathoklambaduda mahaksu saungningbadagi thang sori amakhakna sendrangdugi mareidu kakhatpikre. Aduga sendrangdu yumsidagisu tanthokre haina thokriba thodok pumnamak tamlammi. Asumna hanubiduna sendrangdugi akakpa mareidu hanubaduda utlaga amuk haire. Hanuba, mase aine kakhiba sendrangi mareiduni. Haiba indaba sendrang haibaduni. Haiba indrabadi aine toribase mahakidi hekmatik charabani. Hanubana khummi. Oh, nahaksi kayada tamthikrabano. Kayada minungsi khangkhitrabano. Asumna hanubadu hanjin machinda ninda tauraga sonjarammi. Adubu hanubadudi thaujal haiba ngakpi haiba mioi amanina mahaki nupigi tamthiraba sajat adugidamak phuba chaibana singbadi tauramde. Adubu mahak maraibak thiraba sendrangduna wana khalangbadaba maisaktu khaluragadi tengthajarammi. Oh, kayada maraibak thirabano nangse. Ayaki nungsiraba isasaklaba. Hojikti nahakna nungsina khongba khonjeldusu amuk hanna taba phanglaro. Nahakpu kadai waida leirigabano. Asumna hanubadu mamitagi atat akham laita mapi sintharami. Adudagidi hanubadu numidang adum oirakpadagi nungaita tumthakre. Nong hek nganbagadi ayuk nganna haugatlaga hanubadu chanaba khara puraga umang wamang sinba thungna chatlaga mahaki sendrangdu koithi thiba chatlammi. Phana kuire thibasi adubu phangba kaubadi marei khidre. Kona thangda hanuba wakhal amakhak lakhi madudi sendrang singsidi mahausana wasingna kungna hauba wapal marakta hek leganbani. Aduna mafamdudagi khara chatlaga wa yamna hauba mafam amada soidanamak leiramgani haibasi mahakna khalammi. Maramaduna mahak wapal thiba haurakle. Asumna asum lakpa matamda wapal amakhak thengnabadagi wapal dugi marakta changlaga mahaki nungsiraba sendrangdu kauraga asum lakpa matamda kona thangda sendrangdu thengnare. Marai yaudraba sendrangduna mamangda karigumba nungaitaba thokdok amata thokhidabagum mahaki mapu hanubadu ujaba matamda aduki matik haraujaramme. Sendrang adunasu hanubadu tamna pasilakhi. Hanuba adusu mahaki nungsiraba sendrangdu amuk hanna ujabaduda haraubagi ngamkhai leiramde. Mahaksu sendrangdugi maikai tamna chansilaga mahausagum mahaki marengbanda tonghalle. Aduga makhoi animak harau nungaibagi mitkup haibado oirammi. Tasengna mitkuptu angakpagi matongni. Marai kakraba sendrang aduna khanghaudana mirol ngalaklaga
awa nungai wari kaya marum sanaba haurakhi. Tauriba matau aduda Hanubadudi ngakpada loikre. Hanubaduna khalli sendrang si laigi sakti sienba sendrang ni asamba sendrang natte haina khalli. Aduga Hanubaduna makhoina soikhiba lankhiba khudingmaksi mahakna lale haina ngakpinanaba haijarami. Aduga sendrang duda mahaki kakraba maraidu kamdauribage nahakna mirol ngangba ngamlibasi karamnano asum haina ngakna hangi. Matamduda sendrang duna mahaksi angakpa sakti sienba sendrang amani mahaki kakraba marai adusu amuk hanna anauba amamuk palakle. Mamangda thokriba nungaitaba thodok adugidamaktasu karimata khaluraganu haina sendrang aduna Hanubaduda hairammi. Haujikti Hanubadu mahakna sendrang adugidamak mathwai wajaramba adusu sendrang duna karisu torumdabaduda amuk hanna leirambaduda nungaiba phauredo. Sendrang du laigi sakti chelamba nungaina leirambasida Hanubadusu aduki matik nungaijarammi. Asumna ngaihak makhoi ani wari sanarabagi matungda sendrang duna mahakpu mahaki matung ilaknaba hairammi. Hanubadusu sendrang dugi matung ilaga asum lakpa matamda wapal dugi mayaidu yorakledo. Angakpani wapal mayaiduda sauraba fajaraba yum amakak leibado ure. Sendrang aduna Hanubadu yumdugi manungda pusilli. Hanubadudi ngakpada kham thengkre. Fajaraba yumduda manai masal masing thingamda mitrangum sakti chelaba sendrang kayamarum amasu leirammi. Thong ngakliba sendrang singaduna marai kakraba sendrang duda Maharani sendrang haidana ikai khomnaba utpadu uba matamda Hanubaduna mahaki yumda loijaba sendrang du achamba sendrang oiramdre sendrang singi Maharani ni haibasi khangle. Yum adugi manungsu aduki matik ningthijai. Yum adu angauba machutana sabani. Yumdugi lemai adusu fajaraba angauba machugi lasingi mapholsingna yumdugi lemai du sinba thongna thari. Maharani sendrang duna Hanuba adugidamak manai singda ahauba makhal mathel suraba chak ensang puthoraknaba yathang taurammi. Asumna Hanubadu mapunsida amukta saraktriba ahauba mathel singdu thawaina tana chajarammi. Hanubadu mahaki laiga pangkhak oiraba Maharani sendrang duna tauriba sing asigidamak aduki matik penjarammi. Maharani sendrang aduna Hanubaduda ikai khumnaba utlaga hanna mahaki mapu oiriba Hanubaduda mahakpu asuk sanglaba matamsi thaujalgi irik hikpiraga luna chana yokpirakpagidamak thagatpa phongdoklammi. Asumna makhoi ani awanungai wari kayamarum saraga numit chuppadu leirammi. Adubu numidangi matam oisilaklabada Hanubadu mahaki mayumda hallage khanbadagi Maharani sendrang duda kaina bidai nirammi. Adubu Maharani sendrang aduna numit kharani di mafamsida leibikho haina haijarammi. Adubu Hanubadudi mahak ngasimak handrabadi chin kanbi mahaki nupi Hanubidu atat akham leita pangangda nganglaga leirani khanbadagi yumda thenglabasu thengna handaba yade haina hairedo. Aduga Maharani sendrang duda amuk hairei. Haujikti nahaki leifamsu khanglabonina nungtigi aihaksu lauda thabak suba lakpa matamda nahaki nanakta toina laklaganida. Asumna Maharani sendrang aduna Hanubaduda matam khara leibikho haibadu yararoi khangbadagi mahakna mahaki leiriba manai singduda upu anikhak puthoraknaba yathang taurammi. Upu amadi aduki matik sawi aduga amadi pi. Haujikti upu anidu Hanubadugi mamangda thamle. Aduga Maharani sendrang aduna Hanubaduda upu anisigi manungda apamba ama khallu masina mahakna mahaki mapuda pijaba kudolpot oigadoribani haina haijarammi. Hanubaduna Maharani sendrang dugi waphamdu hiktokpa ngamlamde. Maramaduna mahakna apikpa upudu khallaga hairakhi. Aidi ahalsu yamna oire. Asauba aromba upusi pubada aihakti itik ipa sadre. Nahakna apamba ama khallo hairabanina aidi apikpa upuse masi oina khallage. Masidi aina laina pubasu ngambanido. Masigi matungda Maharani sendrang aduna Hanubadu thindok pirakle. Aduga makhoini kaina bidai pinare. Asumna Hanuba mahaki mayum yorakle. Yum hek yaubagadi mahaki nupi Hanubi singanbidu wahang kaya ama atat akham leita masinduda prok sauraga mana thokpa ama pangangda ngangi.
aduga amuk makha taraki. Karino hanuba? Nangbo asuk thengna si phauba numit chupase kadai waida leruke? Natte karigi asuk thengna halaino ba? Hanubadu yamna tapna mahakna purakliba upu masadu hanubiduda utlaga hanubiduda mahakna thengnarakpa thaudok khudingmak loinamak tammi. Aduga sendrangdu achamba sendrang natte laigi sayoni sendrang singi maharani ni wapal marakta mahaki imung manung singa loinana sauraba phajaraba yum amada nungaina lehawi upu masa asina mahakna khudolpot oina pirakpani haina tammi. Adudagidi hanubana amuk makha taraki. Hanubi, haujikti upu masase masigi manungda kari yaubage haibado yenglasi. Nahaksu upuse hangdokpada mateng khara panglao se hangdoklasi se. Asumna makhoi ani sangdana upudu hangdoklammi. Matamduda makhoi ani angakpagi masak haibado oikre. Upududa sanalu patana thanna yauramle. Hanuba hanubi animag haraubagi pankhai leiramde. Maramdi ngasidagidi makhoi thabak wana sudrabasu lemhoriba punsisi nungaina ingna sikna leiragani haina khalammi. Hanubaduna amuk hairaki. Thagachari ayhaki nungsiraba sendrang nahaki tawbimalsi aduki matik thagachari. Adubu kalak kanjau kabi mahaki nupi hanubidudi ahanbadadi sanalupa mayam yaurumbaduda aduki matik nungaijarammi. Adubu mahak penthokpa haibadu ngamlamde. Maramaduna mahakna hanubaduda karigi upu masasi khalaklibano upu asaubadu khalakpa yadabra haina mahaki nupa hanubaduda nganglammi. Maduda hanubaduna mahaki pangal mayeng tare yamna sole. Maramaduna upu asaubadu mahakna puba ngamlaroi khanbadagi upu masasi oina purakpani hairammi. Hanubina amuk khummi. Nangse kayada pangkraba hanubano asaubu upudu puraklamlabadi yengo aikhoigi lanthum kaya yamna leiramgadaba. Haujik leiriba sanalupa sidagi saruk chama chama hengadoribane. Nahakse yamna pangba hanubane. Asumna mahaki nupina hanubaduda khon kanna nganglammi. Asumna ngaihak sinda pauda ngangnaramlabagi matungda makhoi animag numidangdu thangjilaklabada adumak tumba sangnakhre. Mathangi ayuk anganbada hanubidu tumba hek haugatpaga hanubaduda sendrangduna leiriba yumdu kadai waidano haina hanglammi. Mafamdu khanglabada achauba upudu sendrangdudagi mahak hekta laururage haina khalle. Tasengna hanubidu mahakna tathi tawoina tawkhriba adugidamak karisu nasungba phauramde. Hanubidudi ikaiba karimatasu khangde. Mahaki kalak Hanubidudi ikaiba karimatasu khangde. Mahaki kalakpaduna mahakpu thumatkibadagi achauba upuduta pamba helmankhibadagi mahakna tawkhiba aranba pumnamak loinamak kauthokhirammi. Amadi mahakna tawkhiba awat anei adugidamak sendrangsing aduna mahakpu amuk laman khumlakani haiba phauba khalude. Asomdana kamdauri marai kakraba maharani sendrang aduna yamna wana mamitagi mapisintha masinda I tap taba makai mayumda hek halakpadu ningsinglaga mahaki sendrang manaising amadi sendrang dugi imung manung mari matasingna hanubidu minungsi leite aduki matik phatti haina warising amana amada sanarammi. Kamdongna phatkhiraba hanubisina tamthiraba sajatsi tawba ngamlibano asumna makhoi masel amaga hanubidugi maramda wari saba leplamde. Sumnata chanangdu soibadagi sarubani hainasu hairaba phawbudasu asumna tawbirakpasidi yamna pende. Aikhoi hanubi asibusu matik sabadandi pisi haina mayam punna amata oina warep launarammi. Makhoina thaujal haiba minungsi khangba hanuba adubudi aduki matik ikai khumnei. Adubu hanubi adubudi aduki matik hangoi tukachaba phaurammi. Asumna makhoi laman khumnabagidamak matamdo sem saraga leirakpadagi haujikti matamdo lakle. Asomda hanubidu sendrangsing aduna lei hairiba wapal maraktuda yoksilakle. Mafamdu hek yobagadi athiba khonda asumna hairakhi. Hai kadaida leikhre marai yaudraba sendrang apikhakto. Asumna kauraga wapalduda asum changsilakpa matamda sendrangsingdugi mayumdu thengnare. Mahakna thongjinduda leplaga thongduda kanna thillaga thongdu hangduknaba laurammi. Thong ngakpa manai sendrang amana phatraba hanubidu thongjindu leplaga leire maharani bu unaba lakle haina
Maharanida tamlammi. Maharani Sendrang adusu thajadana Hanubi aduna mahakki manakta lakpasida aduki matik ngakpa haibado oirammi. Adubu Maharani Sendrangdu yamna nolokpa Sendrang amani. Mahak masamak Hanubidubu thongjinda okpa thoraklammi. Adubu Hanubidudi Maharani Sendrangduna thongdu hek hangdorokpa matamda mahak ikaiba machet amata khangda asumna amuk haire. Hey, Sendrang apikak. Aina mafamsida laklibase sauraba upudu lawba lakpani. Aikhoigi Hanubadudi pangbani upu masado madu oina puraga lakle. Ai matam sangna mafamsida lainingde. Kadaino achoba upu haibadubo madu lawba lakpani aidi. Hanubidugi wadu tarabagi matungda thinthaba tawda Maharani Sendrangduna mahakki manaisingda sauraba upudu puthoraknaba hairammi. Asumna manaising aduna sauraba upudu puthorakle aduga Hanubidugi mangda thammi. Hanubi adusu thagat wahai amata hairamda achoba upudu pairaga mahakki mananganda thongatli aduga mahak yamna thuna mayum tamna laknanaba hotnai. Adubu achoba upu oibanina aduki matik lummi. Maram aduna Hanubidu yamna thuna yangna chatpa haibadudi ngamde. Asumna asum lakpa matamda Hanubidu lambi mayaiduda aduki matik ware. Achoba upudugi manungda kari yauribagi haibasisu khangningba asum hengalaklammi. Maram aduna mahakna lambigi sidaida achoba upudu thammi aduga upudu hangduknaba hotnai. Mataw asumna sanalupa yaromgani haibagi asada karam sangbi oijaba thibi Hanubi aduna mahaki leijaba pangal loinamak puthoklaga upudu hangdokle. Angakpagi masakni upudu hek hangdoklubagadi sanalupagi mahutta tamthiraba hek yengbada akibagi masak oiraba phattaba lai kaya amakak paithoraklammi. Mamit namata maraibagta panba lai phattaba singaduna maya achoba singdu khigatlaga Hanubidu busiklagi matagum Hanubidu tamna pasilakhi. Hanubidu mapunsida amukta ukhidriba jiba singdu uba matamda kibana masadu thak niklammi. Mahaki ngamjaba pangal thongna loinamak phudoklaga mafamdudagi yamna kanna thawaidadi hinglaga loire khanna kanna chenkhirammi. Asumna asum chelakpana Hanubidu mahaki mayom yaure. Lai phattaba singadusu upuduna lehauba mafamduda adumak lehaure. Hanubi mamittagi mapi chintharaga Hanubaduda tamthiraba akibagi masak oiraba lai singna mahakpu hatkadabagi tanarakpa singdu loinamak lirammi. Amadi mahak lai singdugi makhutta thawai tharamgadore haina yamna pakhatna tammi. Aduga Sendrangduna masi pumnamaksi thogalibani haina maral serammi. Adubu Hanubaduna Hanubiduda amuk hai. Hanubi nahakna thokliba thodok asigidamak Sendrangduda tainabadi khaksumde. Masi pumnamakse nahaki karam sauba oijaba thibagi wakhalduna nahakna Sendrangduda tamthiba sajat chatkibadugi mahaini. Aina khanbada ngasigi thokdoksina nahak afaba lambida laknaba para amadi oirasano. Hanubadugi wahaidu tarabagi matungda maralna mapot pharabi Hanubidu wahai amata makha takhidre. Numit adudagi hongna Hanubidu mahakna apikpa Sendrangduda tamthiraba sajat chatkhiba adugidamak nungaitaba asum phauraklammi. Amadi pumnamaksi mahakna soikhibani haibasi masana yajarammi. Mahaki kalak kanjauba oijaba thiba aphafatta khandaba ngangni ngangoi khandaba adum tawba sajattu phatraba wakhalon pumnamak loinamak asum thadokre. Masigi matungda haujikti Hanubidu gyan tabi aphabi nupi ama haibado oikre. Asumna makhutna mamang phanglaba Hanuba Hanubi anidu makhoigi aroiba punsigi matam adu phauba Hanubana purakpa upu masaduda yauba sanalupa singdu ningthina sijinaraga amadi leijitaba kanada mateng panglaga yamna nungaina punsi lenkhi.